Omo hamjwk song biyang thangkha sa, khoroksa phano kwrwi. O ma chikon! Ma chikon! Biyang thangkha sa amro. Twi khani phai phai dei. Twi kangmani mo cherok biyang thangkha no. Twi kangmani mo. Tamo, tamo, tamo? Twi kisa thangkha de mo. Baba, nwng mwkhang nai maliya, nasik se maliya. Uff, tang. Khasala phalangmo. Agi rogo kaham phuru khai kisa ador khai bi ta khai nasi nasi lijak pung pa. Mwtwi baham rw manai ang. Bor tongna hamkha mo sai maliya. O babu, tani ring ring ma khana hwnmani. Eko twi kisa nani ni sa hormani. Sabo ri phaikha sa babu? Bwprang rokni bihik rok ri phaio. Abo ang ba mo twi nana khe yakung sawi ang bo bono dagijak kha ta twi ri phaikha de hinwi. Abo sai se lab kwrwi khe. Sal bwswk bo ang mo mwtwi ma tongno sai maliya. Ang khai nijini bwsani bihik ba hinwi twi hinjago. Borok khe ano nasa naslijak pho. Babu, bono ang jolima se kulsima kwrwi kha je phai phano hoite nasik maya ni mwkhangno. Ang khe okra twtwi se nono bwswk ador khai toni ri. Bo khe useng se phaio, phungse se bini nomona phunuk tongkha. Babu, ang nono chari mano, alka chalaima chao chwngno, kwnwi khaino tonglaima chao babu. Borok bai chwng tai tongliya. Ani buprang rok khe ba bwswk chwngno maya khai toni. A bihik rok khe ba nasik maya, useng se phaidrop, abi phut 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 ma se phunuk toni o. Chwng kwnwi tongma chao babu. Ang kamla tang chari wa, nwng ta wana di babu, ang tong le. Ta wana di babu. Tak borok bo kaijakma kwtal do. Tabuk chwng alka chakhai bo, boi bai tam sajaknai, parang borok tam sajaknai. Bwswng se kai tubumani. Thongchai se alka chai tongkha. Yang bahamjwk okra bai khe tongo. Teisa khalogwi tong di, bo bo rwngkha nang. Aswk dati chwng omo hai khe wnglai khe kai, bo bai hamya hinjak gana. Nwprangjwk saptwi phano, o nini nwprangrok le kaham le tongthon ta hindi. Ulo da hamno naigra ta do, ta walai di. Ang se tongno ble soyoi, ta jol di do. Tai bwswk khalogwi tong senani babu, nai phaikha bwle khwnaya, soniya. Abino din lok tongkha, mas kaisa lai thangkha, ta phone se ani mwkhang nasigwi risi rwngya khe tam khaino tongsa babu, bono ang tai tai tabuk khai risi risi nani, tei tiki liya. Bo da oro nukhungni hamjwk kusu twtwi oro angkra bari tongphai, ang o kora se khubtwi kwkha kwtwi monok tong bwle tabsuk jora kok thaisa saya ko, norokno kok thaisa ang hiya ko na bwle, norok sai mankha na bwle aswk din tong phaimani. Tabuk ani bwsai bo abino thwi thangma bai se, yakai thangma bai se, yakai nai nai khamu. Babu ang thangma chao. Atiya kho, ma koto. Lokai bubi hamya hinjak nang, ati tang di. Muchai rokno ang bahai khe bojongnani uanakha ang tabuk le. Ani sori bo hamthaiya. O jora rogo se ani kwpalo mwtwi kwlai tongo, bapare. Tamo bongla no sai maliya. Mwtai rok no sai mansi omo. Ba, ba, bo thana sila sa bo. Ha? Bo thana sila sa. Hansi nai tai sa to nai nai. Baja thana ne? Nai, hansi pai gala kha. Baja thana ne? Ang kok phai thana de. Tamo? Ang ba sang ke. Ama kiti kiti. Kiti sim na? Tai tamo? Tamo kotor kotor kiti. Mai kotor. Tam to nai. Tam to nai ba. Tahan pan. Mo dini dini mo to kan ha. Kisa pan thung kha. Tum na sila kok thai. Tum na. Da ko. Mo kha bini na tong yo tu yo tong. Kaham kok kaham ke. Tam sini to ko ba. Tong yo na. Tam kachik tong na. Da ko thang ka do. Kaham tong di. Babu, babu kam da khe khlai di to. Thang ka. Thang ka tui pha do ta pok di. Nai di to ang kisa man pok na to ang sar ko pejak tongo. O pok ya. Iko kok kaisa khna kha di. Tamo kok sadi. Basi phaikha. Kisa majon rok phurlai tongdi. Bujikha phur tongdi do. Babu biyang thangkha nai nai di himaya leptin rogo kwlai tongwi no. Nai di do. Da khodor phar dor phare. Tale da se. Le ya. Mo monai bini bo kephono nokla sikari tongma rok nukya. Bo thansa monai nya. Bazar thang phai nokho. O, hwnkhe hati rok kwrwi khe moso rok twi phaidi do. Pai thangkha moso rok bo. Sinong sa saya blasa. Boro sai tongna sa. Babuno bwswk hin tong nwng sai de man. Nwng khe sai me yang waisa yang waisa thango. Siro babu sai tongo miya no. Abi twi ri thani bo kutuk tongphu, tali sele chuka rok hinwi sai tongphu. A bwtwi bwrwino nwma twi phaikha. Kisa phwrwng di. Ang si hiya ko ani babu no. Akon bachai khwnagari. Kisa phwrwng di nwng si. Nwng si phwrwngna bwle. Bo khe ano nugya da. Ang babu no bwsa ador khai toni bo khe nugya. Bini mokol kwrwi. Ang bo tai tam sasinani bwskang se phaidrop rwngani ta tam kha ba bachai aswk. Tai bwswk sajinai hino, atwi ta hinde, hwnkhe wngma. Ang kwrwi sani khe bo babuno hino, busu bu nangya khai. Ang bai le phiya philip, ang tei ang nasi tongmai philip phalak ta ang di phiya. Are kisa norom khai tonggra na ba, phaima balukya kho bwle mas kaisa siko, bo bujuan ta. Bo khe bwkrano sa sato. Boro o parani jotono ador khai toni ro bwkra jo bwkrano. Bo khe u seng je phaio. Abo se satok sai tongo. Aw, bo to uskango phaio. Nwng u bisa bwrwi, bisa bang tongkha nwng phaimani. Nwng bujiya khe bo, nwng buji twi bo, bo bujino ba. Uskang phaidro. Kisa abi tomung chamung nasigwi phano kisa tongthu ta. Rwngkha nwng, ang bo phwrwngwi tongo. Aswk golok golok khe wngwi chaya bachwi. Olo khe nwng hamya hinjakgano. Ang bo dukhu nang bwle mwnai. Mayani mama se. Nijini ang thangkha. Bwkrano satok tongkha. Ang thangkha. Kok ta bangdi. Dori phaba phaidi. Yang khe niji niji sona kwlai sabano. Bo khai tongano maharani khe tawa kwlaiwi bisina o. Jala no. Bwrwi na haya khe bo tongkha bo jala. Bwrwi na khe bo jala. Tamo da nini sajwkmani paiya kho hai da? Paiya kho sok. O sem phainai se bo babuno satok tong bwla sa hinwi. Nang tei bisa satok nai di babuno. Ang se satok ya kho. Tama. Ang sa satok babuno. Ba, ani khe tei nukha cha hai kok no sai tong, basi bo. Babu khai mokol kana da, khunju nathong da. Hai sakana ta bo bura ba. Hai sakana ta, bo khai ki ano hai ki hai sai tong hai da. Bano basi pangrong da kalai ba. Bo khe maya khai ba, bon tai bo maya khai sa ang khe. Maya khai ba sa. Hai nukha, phung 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 kai sira ya kiri se wngko ya. Laikha norok bo basi aske kongo ta sasidi. Laikha, non tai se nung na. Manai sasi nono thik ma khainai. Sai thani manai ya, bur sai sai di. Mani khuje mani khui thandore, nokhla pharjak ya nije ma pharo, phunga khe khwnai khanma se paiya, sajwkma se paiya. Khasini khanya rok sa, ate busu khasini sa khai. Olpo boyoso kaijagwi tang mendra khanya tong, tabo se khwnai kwchang rijak kho. Ita no taka twi phaijak phano nukya mokol kana da bo khe, aphuru mokol thapra rijak na, bwkha muani ri tukhna. Hamjagwi. Swngnai jani tana. Dori, mamui rok songdi, dori, niji khai tei bisa khainene, khai kul pailiya. Bono bwta bwta, oro bisi kwna kok ta sare, khwnai maya. He. O bwswk bo siyan poti siya tongya. Haikhe nangjak tiro bwswk bwswk khwnai kwchak ma si pa, aswk nang khe dam sara khai tiro. Ang bo tep siri phungnai ta. Mo mwkhwi tongo bo sajiya ko. Mo harani no ang tikiliya tabuk le. Niji no abi no songnani suknani achuk chana simi mano. Hinjakai chaje nangjago. Mwnai simi phaiya to. Ang da saya tongnani. Philip phalak ang nasik se mayuk. Hachim phaiya to. Ang da bono oro Maharani khe achuk charinani. Ang okra se achuk chaya kho. Kusuno da ang achuk charinani. Kisale yogano hinwi kairimale. A yogya ni yogya. Atwi na atwi. Tamno tai yokna tongsi. Tai yokna kwrwi kha ang. Mo ani bwsai baksano abi horo baklai thangjakliya. Adi khele ani apor paikha mo. Ui, nopis kaka, nopis phuli ma naigalai. Mo yak yak khe saikhe paikha mo ta doti no song mankha mo babu bo mayo khujak tong hwna yang khai. O, oro sina kori phul tong ya sa. Kam tang thori na le hiya, yak sepele na le hiya. Oro si ta phone to sikla ni bwkha paya khubo. Nono tongra khude. Mosla bule bule bana. Ang lak khai jim chi tong khu. Tongra sa sa ye tang bo. Thang na ta bo. hai. Tama yang tei hipsa toling bi thangma hai se. Jus phan to thu, jani ja. Thang pai chawang. Aya. Uff. Aya. Oma chikon. Oma chikon. Oma chikon. Oma chikon besa ko phaika dei. Nogo bura sibili thwikha jakhang tam thwiliya siru kisan bagwi. Oi, mora jwngma nor da nasik tong babu kwlai manu geda. Khajai thani ni bap kwlai tongkha. Babu, musa de. Musa de babu, mora jwngma nungni rokhe thane. Abi no gana tong twi phano khosai maya. Kwlai manu nu geda mokol kwrwi nini. Bo sana mora jwngma himale nini babu se nini babu nung khosate taman saito. No nokhor kano. Bwsari babu wngkha hasuk de oro. Dukhu mansuk khana buru buru nangkha babu. Ma, mora jwngma. Nijini buphano hwnwi uansukmaya da nwng? Nwng khe da phwrwng rohor nini ma babu. Bwkra no abino sadu tongwi di hinda rohor nini bupha. Ma, dukhu mansuk khana. Ang bai si manwi hui tong yung kai. Ngai khna liya ta. Ma sikon de manu pho phai ang ka. Nono thike hamka musi hi tong na bo. Mung mwnai phai to. Kwlai tongma si khoche hi sawa nung. Wngkha rokho di babu. Buro ni bwrwi mo. Phatar no nai tongmani. Sudu ya da babu. O do hinda ko. Nung bai na. Mung mwnai tam le to khachi do. Abino. Tikiliya. Tamo lai sa golo golo. Kwlaio, oro tongma se nini rok khojaya babu no. Khiklai toni riwo. Thwi thangwi tamo khamo sa ba phuru. Dukhu da mankha babu. Tamo ya tongna sa. Mankha. I ai yakung khora digino dukhu manjago. Bor thana bagwi bwsama ba. Sudu nya nokho. Sudu nya nokho ne. Da kono morjuma ben thang nagi na. Ulan thang gadi no biji. Tlang ni tin phiyo ge bona. Ano si phi joli jak bo. Wngkha tang lai de. Ani babu ya ni sao bo ano. Wngkha tang lai de. Hindi babu kwlai ani balkon hindi. Abi nasing maya muti bwrwi rok no. Hey! Babu kwlai tongo hwnmani nwng gana tongkhu bwlasa tang khosai sa na. Babu si ani swkang phai khotai tong hang khe ang tang khosai na sa nai tong tang bo. Nwng ba bwsajak se bwlasa nasik tongkhu bwlasa. Thwi thangwi sao nw. Khosa phai hwnkhe. Bisi lai tongkha nw. O basi samo kok kubui nong na. Nwng. Nwng to nuk phaikha phaiye. Ang nungno nangya bwle. Basi re tongna bwle nogo. Babu sai tongo. Nwng tam wngkha ha. Oi nwng tam kha. Sajak pan rwngya da nw. Tang ba. Wacha rwchar ndo a. Dorila. No rime da ha? No rime da. Ani nogo tongna kha. Ani nogo tongna kha. Kisa kaham khe tong de. Buji kha. Non ta sa ani babu jai khayang tongnai ni. Morjuma. Ha? Ang tam khai khe ba nono. Ang tam khai khe dan sakam nono. Nwng tang babu no naya ha? Non nai di hina aswk sai tongma wngya da nw. Nini khunju kaiya da. Tam bwrwi bo saja rwrwk bari rwrwk. O khwnai kala rimani tini horo kosom rijak nukya khe nono ang khwnai joto sil khibai no. Morjuma lai sukha. Phaima kwtal hinwi se ang bachwi no mana khai tongo ta hindi ta sadi hinwi. Tam se rwngya khe bono. Nwng mano phasong phwrwng hoi da bal khai nono. Buini khung thongkhe bal khai tongwi di hinwi. Agile nukya da waisa manya. Tamo agi nukya da. Ati sema kabang non tu si phaikla kam le. Borok bo tamo kisa tongna rwng de. Nini mo hai hingkai boyes korungwi tong manglang ne o nukhungo. Bujikha. Nono tabuk bui togwi hoka kai ang no hamya hinjaga ne. Agi khe chuwak mai khum nungya kaham khe sai talango. Ta khe bwtwi wngkha ja. O nini dus no khe naigla ano si hinai nwng ano phaso. Bujikha. Kisa kha sisi di. Kha siya hwnkhe mai bohogo kwlai glak nini. Muitu khaina rwdi. Nwng ba uansukna nang bwle, nwng kwraiya bwle abo. Nwng oro phaikha jokho, ang nogo phaikha jokho, nini babu hwnwi uansuk di. Tam borok bo jesiba sajak di. Boyes kom hwnmano uansukma bo to kom. Pekhak thangano tei waisa judi twi wngkha kai. Mo din nungna bagwi de babu ano pusi, ha? Tabuk no nono last warning rijak. Iya khe nongni boksa khaui nokhor ma thangano. Ang thangkha aswkno kok. Morjwkma. Tei waisa babuno satogo hin khna kai. Phiyokya. Thangkha ang. Jala sing se hurda bo bai kaijak ya, bujaknai sika tei ang tei phai ang khamo tai. Tei phaliya thana se nogo. Hurda bo nokhong phai phai jala sing se. Jala hwnmani bo kaisa kok ya. Bo nokhongo tei tongliya. Boro thana sa masi ko. Tei tongnai tai nyong nokhongo. O masi tong re. Thana boro thana. Tei thwi bura no thwiman jao tei thwiya to. O masi ko tong re. O masi ko. O masi ko ta thang ko re. Ang nongno kunu ya ko le. O masi ko nwng bai chwngno yakar thana naikha. Ya ya. Ya kung sajuka. Thwiman jao bura tuk thwiliya tai. Hai, o babu tang kwlai thok soro. Oi babu, tang kwlai khe soro. Oi biyang thamai khe yang se yang phaigra. Hai bai gari kai. Eko kwlai tongmani de ba. Jai kwrwi rok. Hari hari. Takat de. Kisa khe kamnai namani khai. O te masa khai. Masi kon thang pai kha. Bor kha. Nogo thang ko. Wngkha takat si de. Ang bini mwkhang nachik maya. O basi khe kamna mang. Chini khano salani tongnai. Bui khna mukoi. Obono ang do. Obo tamo. Bwsai thibru kama si pogya khuna blo bo. Nai. Hei. Oi. Ni rong nai phai thani. Ha? Sani satam thangkha bre. Nai phai thani khatang hai kha. Tokro thote kise. Nai phai khe, na phai khe bok phai khe. Jori jan nogo thangma jinis. Ang khai te kisa tokha thok hini tongma ta basai. Nai phai khe thani tong kha. Bo ang khe khe phai khe na thani. Da pa. Tai ati khe ta thang sidi do. Tang kisa no nokhor thango bo. Nang si bu tu gung ke. Tai buliya, nwng bo kok khnai tong sidi. Bui de ba? Ba ko. Ati tang sidi do. Kok khnai tong di. O babu bo sori hamya wngwi se wngku. Buji kha? Ati rok tang hi sidi, hamya tang hi di. Hadi. Hinjak phano sajak phano kisa kaham khe tong di do. Basai je kunu phan sa phano ta joli di. Phatsa. Au. Phadi, hindi agini hai, tang di. Mo mwnai tongo tam se lekha. O, sopai khe mwnai. Babu khai? Babu iko yango. Tale kam khe tong siri, ang khe ta tong siri. Agini hai khe. Da, hindi, di change kari. Ang mai rok songkha khe. Mai songkha bai nya. Jotono tabuk cha sina se, ang norok no sina sing tongo. Da, no khe chari pai kha. Oi, nwng ri change khai hindi, mai cha lagi. Hindi. Hari. Chai khe chai pai ma chao. O, khusu ka ang nasimang, nasimang. O babu, khna gadi. Sadi babu. Nini o sori yathek rok hamya wngmani. Abo doctor ang mas kaban khe rang mankhai. Nari wan do. Ah, babu, tate nari rita. Ni ang bo kosong tongya o. Ni batani rang rok khai? Tongo. Abo baksa bai kha bla. Hwnkhe wngkho de. Phainai 3-4 tarikh o thalai no. Do, do, do. Da khang kha sir. Asole o bwrwi thani rang khati tonmani to tongkho sung se manai gra nai. O yang se. Yang se. Tam phare. Yang phikla. Sare. O nini thani rang khati tonmani to tongkho. Tongkho. Bwswk tongkho? 3000 no, 3000 tongkho ta. O rang bai no babuno sori hamya nani hin tongo. Ang khna gal kaham kok tongo. Tam kok? Khna gal ang kok tongo kok. Sana ba? Nwng babu nwngjak nai tongkha. Tam hin? Babu nwngjak nai tongkha. Kubui ja? O rangchak, hwnkhe tongdi. Ang babuno sai phigina kok. Ai, babu nai kok. Phari, phari. Babuno khobor rigina. Oi babu. Babu. Oi. Kaham kok khobor tongo phaigari. Bwsagari. Nwng dadu rwngjana nai tongkha. Ha? Kubui bo? Kubui no. Kaham kok chwla ba. Obono o rang bo nangnai. Nono sori hamya. Nani hinto ma simi tai pocket o. Rokong narikir khe bo boyfriend narikir ta. Ai, ai. Ma doctor twlang nangan tabuk. Twlang di. Kaham kok se. Hingke ba abo doro nang khe ba twlang gra ta boyfriend. Ani baulo phone nai mano. Da kon khe babu. Basi de sagana ko. Sari akon phani. Uff, hamsukha. Aswk din ulo se tabuk dadu rwngjaknani. Abo kom tongthokma khobor tabuk. Phataro thangna. Okra maya phan koson le mankha bla dadu rwngjaknani. Aswk phan wngo kwrwng sile ba. Obole nono soliya. Ang nono sola tang kam bai ya. Ano sosi. Tamo se khana kwrak hwnkhe ano songwi twi. Khana kwrak chakma chakma tei. Kala di tene. Ri sini te bono bo hwnkhe. Tamo bukhune bo alai tole. Tude, ani ma bwsa nang se banani. Oh, ani ma bwsa. Oh, nono songno tei khani nai ta. Ang thangna kodo bazaro. Bwrwi naithokma se bwrwi naithokmani. Basi, basi bamsani. Thani. Manwi rok khui di. Thani, thani. Taka di mankha. Le, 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 le. Ani ma dugo nang thudi do.